Bakunzi ba Mugagi Burundi, turamukije tubahana mwiriwe bivana aho muherereye. Rero aha nkuko mubibona, twagiye ahantu twaheze kubereka ahantu baba baragira ubworozi bw'ingurube. Rero twahageze, urabona yuko hari n'ikindi kibanza barimwo barasiza kugira bubake. Urabona rero yuko ari vyiza cane. Twahageze, hari ingurube zitari zike, ingurube zishika 15, murabona yuko 11, murabona yuko zimeze neza. Kandi urabona ziba ahantu heza, n'ingurube za kijambere. Murabona yuko ziba ziryamiye, ziba ziriko ziramedita. Rero murabona yuko ari urupangu rwiza, urupangu twovuga rugezweho, kuko urabona zibera hejuru, urabona yuko ari vyiza cane. Ikaba buri imwe yose yibana kugira bayifungurire iri ukwayo. Rero murabona yuko ziteye igomwe, ni iza kijambere, kandi urabona yuko bazigira n'isuku nkuko bitegekanywa, kuko bisaba aho icororwa kiri, igitungwa kibe kimeze neza, kiri ahantu hameze neza kugira ngo naco kibe gisa neza. Kugira ngo nkuko mubibona, urabona yuko ari vyiza cane. Rero uyu n'umugambi w'aba diaspora bavuze bati iwacu kw'ivuko tugenda tudakoreye ibikorwa kuko birakenewe. Urabona yuko biteye igomwe. Bavuga bati iyo dukoreye ibikorwa iwacu birafasha twebwe, imiryango yacu, ababanyi, igihugu, ndetse n'iterambere muri rusangi. Muravyumva yuko biba arivyo vya mbere baba basize imbere, kuko abo bokorera n'ahandi, ariko bakavuga bati reka dukorere iwacu. Rero murabizi yuko iyo ibikorwa nk'ibi bihari, abaronka ubuzi baba abubatsi, abarimyi, aborozi, abakora ibikorwa vy'urudandaza bitandukanye, bararonka amafaranga, kuko izi urabona ntibazigaburira ivyatsi, bazigaburira amasondori, amasondomayisi n'ibindi bitandukanye, birya bavuga imfungurwa zivanze. Rero nkuko muzibona, murabona yuko ari nziza, zimeze neza, ataco zibaye. Umukozi wazo uziragira twamuciyeko hariya hepfo, turavuga tuti nubwo uri aho hepfo reka tugende kugira ngo tugire ico tugize. Rero murabona yuko ari ingurube ziteye igomwe. Aka nubwo bakazanye kameze uku, mugabo urabona yuko karimwo karamera neza, mu minsi kazoba kameze nk'izindi nako nyene. Ego. Rero bakunzi ba chaîne yacu, murumva yuko iki ari igikorwa ciza cane, ari igikorwa co gutera intege, kuko ubworozi burasaba kwitabwaho. Ubworozi ni igikorwa gituma habaho iterambere muri rusangi ry'abantu bose atawuvuyemwo. Rero murumva yuko abantu ari abo gushigikirwa, ari abo gukengurukirwa, kuko burya umuntu aho yavuye kutahibagira, kuguma ahakorera ibikorwa vyiwe ni ingirakamaro, kuko ni mu bikorwa bituma umuntu baguma bavuga ati uyu hari ico yamariye iwabo, hari ico yamariye iyo avuka, kuko ata bikorwa burya nta zina. Izina tuvuga ni ibikorwa. Umuntu wese ibikorwa aba yarakoze nivyo bivuga ati niryo zina. Rero urumva nkaho, urumva umuntu ababonye aravuga ati ba bantu bakora ibikorwa ibi n'ibi, ibikorwa ibi na biriya, niyo mazina aca tubibukiraho. Apana aya mazina tuvuga ngo ba Rwasa na ba Miburo n'ayandi adafatiye ku bikorwa. Rero urumva yuko ari ivyo gukenguruka n'ivyo kubashimira. Rero bakunzi bacu, tukaba tubasaba kugira comment nyinshi na sharing kugira ngo bandi bose baze babone ibiganiro vyacu dukora buri mwanya. Ku bataragira subscribe nabo tubasaba kugira subscribe, kuko baze barabona ibigezweho bitandukanye, kuko ibiganiro dukora tubikorera mwebwe, kandi tubikora kugira ngo dufashanye, haba mu vyiyumviro, mw'iterambere ry'ibi na biriya bitandukanye. Rero mukomeze mubane natwe, ibiganiro byacu n'akagaruka, dukomeza tubashimira ukuntu mudahengeshanya kubana natwe. Ciao ciao.